rumah kali. Oh iya. Udah, bang. Tunggu dulu. Apa? Gelas bagaimana? Gelas dipikirin lagi ah. Dipikir, ya dicuci dong. Masa mau dimakan? Ayo. Pada bubar bukan bantu nyari Memet. Kayak ada yang ngomong. Di bawah. Bang. Mang. Itu anak lu utur dong. Atur. Kalau di setrap situ yuk. Anakku. Aku mau kabur aja. Mbak. Ini perasaan boneka yang tadi dibawa sama. Suamiku. Istriku. Anak kita sayang. Anak kita udah gede. Kamu yang ngerawat aja ya. Aku mau berangkat ke kantor dulu. Satu atap 5 keluarga. Di bawah asik. Ya udah deh, kalau gitu kita rawat berdua nih istriku. Seru. Ya senyum. Anak kita udah gede ya. Mukanya mirip aku sama kamu. Di bawah asik aja. Kita rawat bareng ya. Ayo ngembek. Apa nih? Anakku. Ya elah cumi asin. Aduh, tumis kecombrang ikut lagi. Bonong ikut ambil. Astagfirullahaladzim. Ini kenapa? Mertua apaan lu? Kapan lu kawin sama anak gue lu? Aduh. Aduh. Aduh, ini gimana sih? Aduh. Cuma dikejar-kejar orang stres tuh. Ma! Gimana ceritanya? Anak aku. Allahu Akbar, alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Lu mau gue serumah kali? Oh iya. Udah, bang. Tunggu dulu. Apa? Gelas bagaimana? Gelas dipikirin lagi ah. Dipikir, ya dicuci dong. Masa mau dimakan? Ayo. Pada bubar bukan bantu nyari Memet. Kayak ada yang ngomong. Di bawah. Bang. Mang. Itu anak lu utur dong. Atur, Mang. Atur itu kalau orang gede, gua orang kecil. Lagi lu pakai ngatur-ngatur gua. Sekarang pokoknya lu cari anak lu. Ingat, dia teman main gua tuh. Iya. Tablak warteg. Aduh. Katanya temen main, Mang. Bantu nyari dong. Ikut. Ikut nyari? Kagak, mau lempar ke empang lu. Ayo duluan. Kalian lihat gak Bang Memet? Lihat. Tuh, di ember kuning. Ember kuning. Di ember kuning? Iya. Oh, ya udah. Sekarang kalian pulang. Kong, bayarin, Kong. Bayarin? Oh, Yang, bayarin. Bikin lu kongnya. Ya udah bayarin. Ya udah, ntar dibayarin sama Om Ian ya. Ya, hati-hati ya pulangnya. Iya. Kan duitnya Om Ian. Ayo kita lihat. Oh, agak ada, Yan. Aduh, masa anak kecil bohong sih, Mang. Coba cek lagi. Nggak ada. Nah, itu hitam-hitam apa? Oh iya. Aduh. Mang, bocah lo percaya. Aduh. Mana ada daun lagi. Dasar tuh ponakan kurang ajar. Halo, assalamualaikum Joy. Waalaikumsalam. Lu di mana, Met? Ini di tukang cendol lagi minum cendol. Kenapa, Joy? Lu di tukang cendol. Ini dia. Sini. Ya, kenapa lagi? Hahaha. Ngapa sih, Joy? Met. Ngapa, Joy? Nape? Semua orang nyariin lu. Lu enak-enakan minum cendol di sini. Oh. Bang, cendol satu, Bang. Makan sini apa bungkus, Tom? Makan sini aja. Oke. Wah, tumben sekarang rambutnya udah gak gondrong. Waduh. Kayak Tom. Iya. Oh. Waduh. Aduh, Memet naruh gelas di sini. Cendolnya ada. Memetnya nggak ada. Harusnya Memetnya di sini, cendolnya habis. Kalau begini mau urusannya, aduh, lari lagi gue dah. Aduh. Met, nyusahin gue aja lu, Met. Mau kemana lu, Tong? Itu saya mau ngejar cucu saya. Bayar dulu cendolnya. Bang, tapi kan saya belum minum, Bang. Diminum nggak diminum, bayar. Tapi ini darurat, Bang. Darurat di rumah sakit. Aduh, abang ini nggak ngerti. Lu lihat tuh, uban gua tuh. Udah tua gue. Kalau itu gerobak siapa? Itu mah gerobak aneh. Tapi darurat dong. Hah, darurat. Darurat, gue juga darurat. Mana sih anak gua si Memet yang ganteng kayak boyband Korea. Kagak kelihatan batang hidungnya. Ya! Aduh. Hah, kagak elit banget gua ketabrak gerobak. Gerobak siapa sih nih? Alhamdulillah gerobak gua nggak apa-apa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gerobak lo nggak apa-apa. Nih badan gua kecengklak tau nggak lo? Lu ngapain di situ, Bang? Gua lagi tiduran, lagi berlibur di pantai. Ini gerobak lo nabrak gua. Lah, lu ngapain main di tengah jalan? Kayak anak kecil aja lo. Lu kira gua bocah apa main tengah jalan? Lain kali nih, gerobak lo ajarin. Kalau jalan pakai mata. Yang punya mata siapa? Gua. Lah yang salah siapa? Gua. Iya juga ya, gua yang salah ya. Ah udah deh, ngeladenin lu sama-sama stres gua sama lu. Lu. Gua mah setengah gilanya. Aduh, tinggi banget lagi. Gimana ini turunnya tuh? Kunyit lengkuas. Lu bukan dibantuin Bang Memet malah ketawa. Ini juga mau bantuin, Bang. Bantuin apaan? Bantuin ketawa. Lagi pada ngetawain apaan sih? Tuh. Astagfirullahaladzim. Be, jangan lebay deh. Memet. Bantuin Memet, Be. Nah, ini dia nih. Aduh, Yan. Lu nggak punya otak kayak mamang lu, masa lu cublekin ke ember kuning? Aduh. No, lihat lu si Memet. Ngapain anak lu di atas? Gak tahu, Met, turun. Ya, Memet gak bisa turun, Be. Bantuin. Met, kalau lu nggak bisa turun, tadi lu bisa naik. Masa lu nggak bisa turun? Justru itu, Kong. Ajaib kan. Memet aja bingung. Udah lu cemilin aja batang pohonnya. Lama-lama juga turun. Anak lu, tolongin. Yaudah, lu tunggu di situ ya. Babe cariin tangga dulu ya. Sampai kapan, Be? Sampai tahun depan. Ya aduh, punya orang tua gini banget. Iya ada nih orang tua kayak gua, yuk. Lu orang tua jangan begitu. Udah tenang aja, gua pastiin lu di situ sampai tua. Ah, engkau macam apaan sih begini? Aduh. Mami, Babe tolong. Woi. Lu mau maling ya? Sembarangan aja lu. Emang muka gue begini ada tampang maling? Gue tuh tahu hukumnya. Orang yang maling itu bakal dipotong tangannya. Terus lu ngapain di atas? Justru itu gue mau minta izin sama lu. Pengen ngambil buah tuh, yang di situ tuh. Aduh, sengke juga nih orang. Daddy! Daddy! Ada yang mau maling nih! Kenapaan? Tuh, ada yang mau maling! Waduh. Dia lagi. Bocah bangor. Turun! Wah, gue goyain pohon ini. Wah. Waduh, bangun! Enak banget lagi. Jadi gue nih. Kasur lu. Enak banget, Om. Enak banget kayak kasur. Lu, dasar bocah kurang ajar lu. Blacky! Kejar! Blacky! Tolong! Met. Mana sih? Hah? Siapa lagi? Ya, empok. Li, gimana? Si Memet ketemu nggak? Ya, boro-boro ketemu. Yang ada sekarang dia hilang. Hah? Hilang? Gimana ceritanya dia bisa hilang? Kejar anjing. Astagfirullahaladzim. Waalaikumsalam.